Próxima estació, Joanic. Próxima estació, Verdaguer. Enllaç amb línia 5.
Moltes gràcies. Enllaç amb línia 2, línia 3, Rodalies Renfe i altres línies de Renfe. Si no, a las de semana me doy de fiesta en mi casa. La manda de fiesta o si los sábados de favor, los sábados no. Ya no tiene que estar a campo para nada y ya la ves. A campo no va a estar. Y la putada es que tengo esta partida ahí. Y acaba. Todavía lo hago. De hecho, no sé qué, y tengo un poco de otro de que se me vaya a usar la cara. Un poco de queso se lo Hola. Pròxima estació, Urquinaona. enllaç Estoy de amb camino de línia vuelta. 1. Porque tu padre se ha ido a casa y llega